ukuba buyile ecaweni lecawa siyenzele wena ukuba khange uye ecaweni ngoyena muntu esiyenzela yena lecawa. Masalamkele bazalwane. Cawa yabantu bangacawiyo iyaqala ke ngoku. Cawa yabantu bangacawiyo iyaqala namhlanje. Nase-ofisini yakho uThixo ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini, ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga aba bantu balala koopayipi, ukhona kulaa payipi uThixo. Mkhonze ngoba le yicawa yabantu abangacawiyo. Cawa yabantu bangacawiyo iyaqala namhlanje. Mkhonze ngoba le yicawa yabantu abangacawiyo. Sithabatha ithuba siyibulise kumntu wonke osibukeleyo kwiindawo zonke nisibukeleni kuzo, sibulise kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enisimameleni kuzo. Masibulele ke ngokuba niphinde nasijoyina kule veki. Siyanamkela nokunamkela kwicawa yabantu abangacawiyo. Igama lam ke ndinguSihle Bonana, ndiyamdedwa ndiyaba nalomkhosi. Bawo masibulise koomama, ootata, oobhuti nakoosisi nakuntanganini nakuye wonke ke umntu osibukeleyo nosimameleyo ngelihle lomvukelo uKristu. Amen. Igama lam ke ndingu-Anyele wakamnguni. Sithemba ukuthi nakuhlala nathi kufikelele ixesha lethu lokugoduka. Ewe ke bawo, masivule ke bawo inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Bawo wethu osezulwini, yise Enkosi yethu enguYesu Kristu. Uhlweni iminyangecawa Thixo wethu ekuhlweni xa siqhuba le nkonzo yecawa yabantu abangacawiyo, sizithoba phambi kobuso bakho Thixo wethu oyingcwele, sisithi Nkosi nansi enye imini Thixo yokuba masikudumise Thixo, sikwenze ube mkhulu Thixo wethu oyingcwele. Yiloo nto ke Thixo sisiza sisithi Nkosi xa sawuqala le nkonzo Thixo wethu oyingcwele, sicela wehlele ngezantsi Thixo, ube kunye phakathi kwethu Thixo wethu oyingcwele, ngoba Thixo xa ungekho Thixo wethu lilize eli esilenzayo apha Thixo wethu, kodwa xa ukhona Thixo yonke into ezabe siyenza izabe nenzuzo Thixo wethu oyingcwele. Kunjalo nje Thixo nodumo lwakho Thixo luza kuvakala kakuhle ngoba ukhona wena Thixo wethu ngaphakathi kwethu Thixo wethu oyingcwele. Kungenzeka Thixo naxa ukhona Thixo wethu kubekho abantu abaphilayo ngenxa yobukho bakho Thixo wethu kule nkonzo yanamhlanje Thixo wethu oyingcwele. Kungenzeka Thixo wethu kubekho abantu ekusuka imithwalo Thixo wethu emagxeni abo Thixo wethu xa ukhona phakathi kwethu, ngoba Nkosi siyazi Thixo wethu ukuba abantu bakho Thixo banemithwalo Thixo wethu oyingcwele. Kunjalo ngamanye amathuba Thixo wethu oyingcwele bade bacinge into yokuba abakwazi nokuyithwala Thixo wethu oyingcwele, kodwa xa sibiza igama lakho Thixo wethu, wena uzawuba nguThixo ozabakhumbuza into yokuba unguThixo ongamnikiyo umntu umthwalo ongenakumlingana Thixo wethu oyingcwele. Ngoko Thixo kudingeka into yokuba wena ube khona ezintliziyweni nasezingqondweni zabantu bakho Thixo wethu oyingcwele, bazi into yokuba nakwele imeko abakuyo Thixo wethu wena ukhona. Kunjalo nje uphakathi kunye nabo kuloo meko Thixo wethu oyingcwele. AwunguThixo ohlala ecaleni ubukele Thixo wethu oyingcwele, ngoba ngathi Thixo kungalamhla Thixo bafakwa abantu bakho emlilweni Thixo wethu, wabonakala ungowenani Thixo wethu oyingcwele. Sithembe ukuba unguThixo njalo Thixo wethu xa singcungcuthe kulapha phakathi Thixo wethu oyingcwele. Sidinga nje into yokuba sikubone okanye sikuve into yokuba ukunye nathi, ngoba Thixo wethu oyingcwele siyazi utshaba lona liyakubona into yokuba ukhona umntu ongowenani phakathi kwaba bantu sibangcungcuthekisayo Thixo wethu, njengaba bantu babonayo into yokuba bebebathathwa aba bantu, kodwa ngoku ukhona owesino phakathi kwabo Thixo wethu oyingcwele. Utshaba lona liyayazi into yokuba usikhusele Thixo wethu oyingcwele. Utshaba liyabona ukuba ukunye nathi Thixo wethu, kodwa lizama ukugqitha ngapha kwaloo nto Thixo wethu, lizama nokuvala amehlo ethu Thixo wethu, ingangathi wena awukho kodwa ube ukhona Thixo wethu oyingcwele. Ze sithi Thixo sele singakuboni Thixo wethu oyingcwele, ungayeki
ukwenza umsebenzi wobuthixo bakho Thixo wethu engcwele, ngoba sisamile nje phakathi kwezo meko esime kuzo kungenxa yokuba wena singaboni Thixo wethu wena uyaqhubeka uyasebenza Thixo wethu engcwele. Ubunzima obusemagxeni Thixo wethu abuthi wena wukho Thixo wethu, singaboni into, singaboni intshukumo ngoku Thixo wethu engcwele, loo nto ayithi awusebenzi Thixo wethu emfihlakalweni Thixo wethu, okanye kude namehlo ethu abonayo Thixo wethu engcwele, ngoba Thixo kuyenzeka ekuhambeni kweminyaka Thixo wethu kuthi abantu xa sebephumile kwizinto abaphume kuzo babengona bayiqaphelayo into yokuba bendicinga ndingangaphumi, kodwa kuthe kanti uThixo bekunye nam Thixo wethu engcwele. Xa abantu beyibona bephumile loo nto ezingxakini abakuzo Thixo wethu, sicela into yokuba naxa sebephakathi Thixo wethu engcwele bayiqonde into yokuba ewe kunganzima ngalo mzuzu Thixo wethu, kunjalo nje uxinzelelo Thixo wethu lungalukhulu Thixo wethu engcwele, kodwa sele kunjalo wena nguThixo khoyo Thixo wethu engcwele. Loo nto ke Thixo sisithi kule yanamhlanje inkonzo uzuchukumise Thixo iinhliziyo zethu Thixo wethu, uchukumise iinhliziyo zabantu bakho Thixo wethu, ingakumbi Thixo abantu bezibona into yokuba ingangathi abakwazi ukuphuma kwimbandezelo abakuzo ngalo mzuzu. Uchukumise Thixo ithemba labo Thixo wethu engcwele, bathi noba sebewe ngamadolo Thixo wethu bakhase besiya ngaphambili benethemba into yokuba uThixo usecaleni kwabo Thixo wethu engcwele. Ze kuthi Thixo xa kubeka ilizwi Thixo apha Thixo wethu engcwele ube kunye nathi Thixo wethu, kuze kuthi xa sithetha kuvakale iingcebiso zakho. Sikuthembile ke wena Thixo yokuba uyakusiva, ngoYesu Kristu ngoku naphakade. Amen. Baba wethu osezulwini, mawaphathwe ngumncwele igama lakho, ubungani bakho mabufike endaweni yakho sensible.
masibulise kwakhona abazalwane umuntu wonke osibukeleyo ni kwicawa yabantu abangacawiyo ke le ndawo benifuna ukuya kuyo ile ndawo ke le benikhangela ngoba ningena mhlawumbe ku YouTube na search okanye la link niyicofileyo ku WhatsApp okanye ku Facebook okanye ku TikTok mhlawumbe lo ndawo uyibona ukuyo ile ndawo ububhalele kuyo ke le ngoku into eshekileyo ke ukuba uka-subscribe ucofa subscribe umnikelo ke lo ungakhangeli into kangaka kanti awuzofuna ukuba usubscribe xa sewufikile umnikelo wethu ke lo uba ke umcofile usubscribe sithi enkosi kakhulu ngenxa yokuba ke uyisearchile kuba wena ubuyazi ndiyoba ngexesha icawa yabantu abangacawiyo izabe iqhuba uyifumene ke ngoku sicela ucofa like cofa ke ulike ungalibali ke ugqiba kwakucofa ulike ucofe ushare ke udla ungakhuphi nokukhupha ke bawo angadla ungakhuphi nokukhupha apha ku YouTube lo ubukele kuye uqhube ushare kwenye indawo ube uqhubile ke umamele apha kwicala siyabulela kakhulu ke uze uthi ke xa usenza into zakho kwezindawo uhamba kuzo ubachazela abantu into engarhoqo ke icawa yabantu abangacawiyo iyaqala nentsimbi yesihlanu iba ndim ke ndihamba nalomkhosi bawo sizawuya ke ngasemazweni abantu zebasilindephi bawo sicela abantu basilinde kule ncwadi yendumiso sahluko ngamashumi 23 kweyesibini basilinde sihamba ngo-2 by 2 eyesibini basilinde kule ncwadi yokubhalwa ngumvangeli uYohane isahluko seseshumi sizawufunda uvesi kula vesi yamashumi okanye kula mqolo wama-27 Yohane chapter 10 verse 27 emveni ke kwale ingoma
Masifumane ke ilizwi lethu lokuqala kwincwadi yendumiso ngesahluko sama-23 siqale kwivesi yokuqala ukuya kwivesi yesithathu. Indumiso 23 verse 1 to verse 3. uYehova umalusi wami, umhobe kaDavide. Ifundeka ke ngolu hlobo: uYehova umalusi wami, andisweli lutho. Wenza ukuba mandibuthe emahlweni aluhlaza, undithundezela emanzini angawokuphumla. Uyawubuyisa umphefumulo wami, undikhaphela ezindleleni zokulungisa ngenxa yegama lakhe. Siyeke kwilizwi lethu lesibini kwivangeli engcwele ngokubhalwa nguYohane ngesahluko se-10 kwivesi yama-27 phantsi kwesihloko esithi uYesu emthendelekweni wokuhlaziywa kwetempile, ubutshaba bamaYuda. Ivangeli engcwele ngokubhalwa nguYohane chapter 10 kuvesi 27. uYesu emthendelekweni wokuhlaziywa kwetempile, ubutshaba bamaYuda. Efundeka ke ngolu hlobo: ezam izimvu ziyaliva ilizwi lam, ibe nam ndizazi, zindilandela. Eli lilizwi lenkosi. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo uYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Yeah.
Nkosi, ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Siza kuwe ngokubawo. Bawo kule ncwadi ke ibiseyifundiwe kaYohane isahluko sesishumi ivesi ka-27. Nkosi yami. Ezam izimvu ziyaliva ilizwi lam, Nkosi yami. ndibe nam ndizazi zindilandela. Nkosi yami. Yinento ke ukuze noko sazi ukuba kuthethwa ngantoni na, ndibawela ukuyiqala apha. nguYohane lona ubhala okanye ubalisa le ncwadi. Nkosi yami. Uthi xa evula ukuthetha avule ngombongo ocaphulwe okanye amagama acaphulwe kwincwadi yeGenesis. Ekuqalekeni wayekho Nkosi yami. ilizwi, kwaye ilizwi enguThixo. Nkosi yami. Kodwa into endiyibona ingangathi ufuna ukuyicacisa uYohane Nkosi yami. apha kule ncwadi, ufuna ukubonakalisa ubukho bukaThixo. Nangona ke abantu ebehleli nabo okanye ebezityhila kubo bebengayiqondi ncakasane loo nto. Nkosi yami. Efuna nje abantu bamqonde ukuba ungubani kwaye uyintoni. Ufuna emveni bana beyiqondile bafikelele ekuyazini inyaniso nasekusindisweni kumntu. Unamabali ke amane ewenza okanye ewabalisa uYohane, athi xa ewabalisa amabali anga fike phaa ezantsi xa siphele eso sicathulwana afike uYesu bantwana bahle bedinga ezama ukucacisa ukuthi ungubani. Nangona ke bebemane bengaqondi, nangona ithethwa lento basuke bangaqondi ngakumbi ubuthixo bukaThixo. Nkosi yami. Kodwa ithi sekunjalo semane esenza imiqondiso phakathi kwabo, ngoba nasekana uzibonakalisile. Kodwa xa ephinda encokola nabo abamqondi ukuthi ungubani. Kufika ke ngamanye amathuba abashiye aba bantu bedidekile, ide umhlambi ngamanye amaxesha lento namayuda anga ebemane ezomncina ukuthi ungubani amke engayifumenanga lento, ngoba intetha yaba bantu nangona ezisa kubo esithi kubana ndim indlela, ndim inyaniso, ndim ubomi, bahambe aba bantu bengaqondi ukuthi kanye kanye uthetha ntoni na. Ngoba xana umhlambi ungavumanga ngenhliziyo yakho ukhole, nangoku sekuthethwa kuwe amanye amaxesha uthi ithethwa lento ibe ngathi ayiqondakali kuwe ngoba awukabi kuyo lento. Xa
sibona apha bayafika ababazalwane bezokukhangela indlela yokungena kuYesu, bezokhangela indlela yokuthi bafumane ityala kubo. Bathi bana mfundisi, banona bahle bedinga kutheni ungasixeleli ngokukhilekileyo ukubana ungubani. Bana ngoba kudala bemzama, bemane bembuza imibuzo, abaphendule ababalisele namabali ngamanye amaxesha, kodwa bangayiqondi lonto. Nangoku abantu bahle bedinga okanye enceda umlwele waseBethsaida, bakhona ababantu, kodwa emveni bana ebabancedile bathi abamqonda kakhulu ukubana ungubani. Kodwa uYohane ezi zinto uzibalisela ukuthi abantu bahle bedinga uyatsho naye ekugqibeleni kwale ncwadi athi bana ezi zinto ndizibalisela okanye ndinixelela ukuthi abantu bahle bedinga nimazi uYesu njengenkosi nomsindisi wenu, kwenzela ukuthi nifikelele abantu bahle bedinga ekusindisweni. Mhlawumbi nathi eyona njongo yokuthi sibe lapha ayikho kubana umhlawumbi sibonakalise ubuciko bethu nendlela esithetha ngayo, kodwa yeyokuthi abantu bafikeleleke ekuyazini inyaniso, basindiswe. Bana bahle bedinga basindiswe, bana bahle bedinga ngokupheleleyo bephilela uKristu. Bana bahle bedinga babe ngamadini asikelelwe nguKristu. Nkosi yami. Kodwa ngoku simbona uYesu bahle bedinga esenza umzekeliso okanye encokola bana bahle bedinga njengemvu, bana bahle bedinga okanye njengemvu nabelusi, bahle bedinga ezama ukubonakalisa irelationship okanye ubudlelwane phakathi kwemvu bana bahle bedinga nomalusi. Bana bahle bedinga ngoba bahle bedinga asoze bana bahle bedinga uyibiza imvu okanye uyibize inkomo, igusha, bahle bedinga ungena relationship nayo. Bahle bedinga ngoba bahle bedinga abo bantu uthi lo muntu xa ethetha ziyalazi ilizwi lam, bahle bedinga kwaye nam bahle bedinga ndiyalazi, bahle bedinga onye ndiyazazi, emveni koko ziyandilandela. Bahle bedinga ithi loo nto emveni bona umqondile okanye umazile ukubana uYesu ngubani kuwe, bahle bedinga ufuna okanye nisazana omnye nomnye, bahle bedinga wazi nelizwi lakhe, bahle bedinga naye akwazi, bahle bedinga umhlawumbi uthi ngamanye amathuba xa ukhala kwenye indawo asuke ayazi ukuthi ngubani lowa ukhalayo ngoba uyakwazi, bahle bedinga wazi nenani elilenwele zakho, bahle bedinga kwaye uyamlandela ngamathuba onke okudla kwakho ubomi. Nkosi yami. Ngoba lento inokuqonda phakathi, bahle bedinga ufuneka uqonde, bahle bedinga lo muntu umlandelayo, bahle bedinga nalo muntu ukulandelayo, bahle bedinga akuqonde, ufunde kuye indlela yokuphila, bahle bedinga ufunde kuye, bahle bedinga indlela yokwenza, ufunde kuye indlela yokuthetha, wenzela ukuthi wazi ilizwi lakhe. Bahle bedinga kakade yena bedinga uthi ndim indlela, akekho umuntu onoza kubawo engazingam. Bahle bedinga nangoko aba bantu ebazama ukubacacisela, bahle bedinga abayiqondi lento, bahle bedinga ngoba abalazi ilizwi lakhe, bahle bedinga kodwa abahamba naye, bahle bedinga bayamqonda. Umvu Pawulos esithi bahle bedinga amandla omnqamlezo akuthenke babatshabalalayo ngoba abalazi ilizwi lakhe. Bahle bedinga ubabona abanye abantu xa bengalazi ilizwi lakhe, bahle bedinga bahlekisa nomnqamlezo lona kaKristu ngoba abawazi amandla omnqamlezo, abalazi ilizwi likaThixo elithetha nabo, bahle bedinga elimane libolusa, bahle bedinga elimane libanqanda apha endleleni, bahle bedinga kodwa ithi mhlawumbi ngamanye
amaxesha xa sihleli ezingqongqothweni zamatye, xa sihleli ebumnyameni lisuke ilizwi mhlawumbi lithethe kuba silazi ilizwi nokuba besiqhephuke ngumbilini, kodwa sakuliva ilizwi lakhe, sakuva nevumba elilakhe, sisuke sigcobe emphefumlweni nokuba umhlambi bebecinga abantu asizohlala sidakumbile, kodwa sakuva ilizwi lakhe. Bedinga ubonakale siqhayita endleleni. Xa sisazi ilizwi lakhe, bonani mhlawumbi xa sisaza ilizwi lakhe siyaresponda elizwini lakhe, ngoba bedinga into ebalulekileyo kufuneka siresponde, simlandele. Bakhona abantu abathi bawukuliva ilizwi lakhe bangarespondi, bedinga asuke angabazi nabo. Bedinga kodwa into ebalulekileyo kufuneka silive ilizwi lakhe, siresponde ilizwi lakhe. Okanye bedinga insindiso lena, bedinga ayonto yokuthi sihlale phansi sithi siyamazi uThixo kwaye siyavuma okanye siyakholwa ukuthi uyinkosi nomsindisi, kodwa kuresponda simlandele. Umhlambi sixela abazalwane basuke bathi bana emveni bana belivile ilizwi lakhe, bathi bana sakuncama konke sisuke sukulandele, sishiye amakhaya ethu, sishiye izinto ezinexabiso zethu, sikulandele, ngoba xa silivile ilizwi lakhe kufuneka siresponde ngokuthi simlandele. Nkosi yami, sincame konke esinakho, sincame konke ubutyebi bethu, sincame amagugu ethu, sincame neziqu zethu. Ngamanye amaxesha siphilela yena, ngoba ukuresponda umhlawumbi ukusuka kwiposition emdaka, ukusuka kwicomfort zone yakho, ukusuka ezintweni babethina ubuzixabisile, ukusuka esidimeni sakho seliphakade, umlandele yena. Mhlawumbi bedinga sihluthule isidima sakho, ngoku abantu behlekisa ngawo besithi ulandela uThixo ngenanto, umhlawumbi bebona uhambo lakho ingangathi alinanto, kodwa wena uburespondile elizwini lakho, uyazi, uyakwazi usuke umlandela. Nkosi yami, ngoba ukuvila ilizwi lakhe baba, une-action ekufuneka siyithathile. Xana silandela okanye usimlandelile siyithathile i-action, nokuba umhlambi kwenzeka izinto aphendleleni, bazalwane bam, nokuba umhlambi amaqhwa ayasibetha, kodwa njengomalusi ukhona ukuthi asiprotecte, ukhona ukuze asigayide endleleni. Bedinga sibonakale singatshabalali. Bedinga khangela, bedinga xa bewelela ngaphesheya bekhole inqanawe besithi bana bavumile bamlandela uYesu, lavuka ukhuthele endleleni labhudla inqanawe. Bedinga kuba sihamba naye okanye sivumile ukumlandela, wasuka wayidambisa inqanawe. Bedinga ndifuna ukuthi uzungathathi okanye bedinga uzungasoli ukubana ulandele. Bedinga ubona izinto ingangathi azihambi ngendlela ofuna ngayo. Bedinga into endizama ukuyithetha, ukhona apha endleleni ukuthi akuprotecte kuba uthathe isigqibo sokuthi umlandele. Nkosi yami, Ngizawuthi ukhona ukuthi akugqume kuze zonke izinto okhanqeleka kuzo, akugqume bedinga kwinkathazo zeliphakade, akugqume kwizithuko zeliphakade, akugqume kwizinyeliso zeliphakade, akugqume mani bedinga kwimililo yeliphakade, akugqume uThixo akukhokhele kwizigqibo ongakwazi ukuzithatha wena, ngoba ukhona ukuthi akugayide endleleni. Bedinga ngoba yena uyazazi, okanye bedinga uyazazi izimvu zakhe kwaye ziyamlandela uKristu Nkosi yethu. Amen. amen.
uyehova ngumalusi wami Awu Nkosi yami. andisweli lutho wenza ukuba mandibuthe emahlweni aluhlaza undithundezela emanzini angawokuphumla uyawubuyisa umphefumlo wami undikhaphela ezindleleni zobulungisa ngenxa yegama lakhe. Ilizwi lethu lesibini lanamhlanje lekwincwadi yendumiso ngesahluko sama-23 uyehova ngumalusi wam umhobe kaDavide. Silapho ke Awu Nkosi yami. bazalwane sithetha ngemvu ngoku umnguni ubuthetha ngomalusi Nkosi yami. oqiniseke ngezimvu zakhe. Ngoku sidibana nemvu eqiniseke ngomalusi wayo. Undithundezela emanzini angawokuphumla. Uyawubuyisa umphefumlo wami. Le yimvu kangathi sele ihambe ixesha elide yade yakwazi nokumfunda umalusi lo. Ekumfundeni umalusi lo wayo ibone into yokuba ingangathi bonke ubomi obu bayo buxhomekeke kulo malusi. Kunjalo nje lo malusi wenza ingqinisekiso into yokuba obu bomi bale mvu buxhomekeke kuye buyakhuseleka. Ngoba imvu iyaziqonda apho ibuthathaka khona. Iye iqonde nangamanye amaxesha xa sele umphefumlo ungangathi uyasuka enyameni. Nkosi yami. Kodwa uthe le mvu ekuhambeni kwayo yabona into yokuba amatyeli ngamatyeli apho bendisithi xa ndibona into yokuba ingangathi uyaphuma umphefumla kodwa umalusi wam yena aphinde awubuyise umphefumlo. Ngoko le imvu iqinisekile ngomalusi wayo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoku sizisa umntu olaziyo ncakasana ilizwi likamalusi. Kunjalo nje ude azi namandla neweight yelizwi likamalusi. Uthi lo mfo xa eqhubeka nokuba ndihamba emfuleni wethunzi lokufa ngenxa yokwazi into yokuba noba ndingangaboni somewhere apha kule ndlela endihamba kuyo ukhona umalusi, andoyiki bubi. Bantwana bahle bakaThixo, lo ngumntu oqinisekileyo into yokuba umalusi lo ilizwi lakhe linamandla. Bantwana bahle bakaThixo, ngoku siza kubantu mhlawumbi abangangathi abaqinisekanga ngomalusi. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi kubantu bawumnguni abasele umphefumlo waphukile. Bantwana bahle bakaThixo, ngenxa yokuba indlela esiyihambayo bazalwane bam abathandwa inkosi iyawephula umphefumlo wabantu. Bantwana bahle bakaThixo, okanye iyawephula umphefumlo wezimvu endleleni. Kodwa bantwana bahle bakaThixo, nokuba yintoni le ekwaphula umphefumlo ngeli xesha, kodwa nifuna zesazi into yokuba ekuphukeni kwethu umphefumlo umalusi uyawubuyisa umphefumlo.
Uqhekeke bazalwane, utyumke umphefumlo ngenxa yobunzima bedlela. Bantwana abahle bakaThixo, uthi ubangazama kwecala kube kungazameki. Bantwana abahle bakaThixo, ude uwe ngedolo uqonde into yokuba nokuba ndingangaphakami ngoku bazalwane bam abathanda inkosi, ngoba le ndlela inde bawumnguni kunjalo nje inamagada ayahlaba. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa namhlanje sizokuthi sele kunjalo uYehova uyawubuyisa umphefumlo. Kunjalo nje uThixo sele uhambe walahleka endleleni. Bantwana abahle bakaThixo, ngenxa mhlambi yokulahlekiswa ngabantu nangenxa yokucinezelwa apha endleleni, ubone into yokuba ingangathi andisakwazi ukuhamba, uphume nasecaleni. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa ekubuyiseni kwakhe umphefumlo uYehova, bazalwane bam abathandwa inkosi, akapheleli apho. Ukhaphela ezindleleni zobulungisa ngenxa yokuba igama lakhe uyalazi into yokuba umele ukwelusa imiphefumlo yethu. Ndikhaphela ezindleleni zobulungisa. Bantwana bam, bantwana bahle bakaThixo, uThixo esimkhonzayo. Bantwana bahle bakaThixo, nguThixo oyibonayo imeko. Bantwana bahle bakaThixo, wake wathi lo mfo uYehova wake wandisindisa ethupheni lebhere, wakundisindisa nakulo mphefumlo, ngoba lo mfo uyalazi ubunzima belizwi likaMalusi. Uyawubuyisa umphefumlo wam. Bantwana bahle bakaThixo, siyakwazi ukuhlala kwekona esihleli kuzo siphelelwe ngamathemba. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa ekupheleni kwethu lithemba zesazi apha kule ndlela esikuyo, noba singangayazi thina uYehova uThixo ukhona. Kunjalo nje xa kufikelela ithuba okanye usondela kuwe ngoku, ngoba uyabona into yokuba le ndlela ohamba kuyo ikwephula umphefumlo, uzowubuyisa umphefumlo uThixo. Uzowubuyisa. Yehova uMalusi wam, bayayazi bawumnguni abantu abaqhelileyo ukwalusa into yokuba ukophuka komphefumlo wemvu ngamanye amathuba kuye kuchaphazele nezinye izimvu ezelapha kulo mhlambi awukhokelayo. Le nto ngamaxesha amathile, bantwana abahle bakaThixo, kuyanyanzeleka into yokuba umelusi ahambe eyokhangela isitofu sokuba le nto ichaphazela le mvu enye mayikhawuleze ilungise, ngoba kuzawufa into eninzi. Kunjalo nje nemoral phakathi komnye umhlambi uzaba sezantsi, ngoba kuyabonakala into yokuba phakathi kwezi zimvo uzikhokelayo ukhona umphefumlo wophukileyo. Le nto kubalulekileyo kuThixo into yokuba umphefumlo wemvu awubuyise uThixo, ngoba uyayazi into yokuba akancedi kuphela le mvu eyophukelwe ngumphefumlo, kodwa umhlambi owonke uyachaphazeleka. Bantwana abahle bakaThixo, yiloo nto into yokuba esithi akubona umelusi olungileyo into yokuba izimvu zonke ezishumi-19 zilungile zona, kodwa eyodwa ilahlekile, azithathe azifake kwindawo bantwana abahle bakaThixo eza kukhuseleka kuyo. Ahambe bantwana abahle bakaThixo ayokukhangela le inye ilahlekileyo, ngoba uyayazi yonke imiphefumlo yalo mhlambi ibalulekile. Yiloo nto esithi uDavide uyawubuyisa umphefumlo wam. Ithi loo nto bantwana abahle bakaThixo, ungajongi kuba wena izinto zakho zingahambi kakuhle, ucingo bakho ubomi abubalulekanga kuThixo. Loo nto ithi uDavide namhlanje uthi umphefumlo nomphefumlo womhlambi kaYehova ubalulekile. Ngoko loo nto uThixo esithi, okanye yilaa nto uDavide esithi uyawubuyisa umphefumlo wam. Sikhale bazalwane, sikhale ngenxa yokuba umphefumlo utyumkile, kodwa zesazi into yokuba uYehova usendleleni yokuba umphefumlo ubuyiswe nguYesu Kristu ngoku nangona phakade. Amen. Amen.
Ewe bawo. undithundezela emanzini angawukuphumla. Uyawubuyisa umphefumlo wami. Undithundezela. Ewe bawo. Bawo, ndizama ukujika-jikana neli gama. Ewe bawo. Undithundezela. Ingangathi nguThixo lona ngexesha thina lokungagqibeleli kwethu. Awu Nkosi yami. UnguThixo ogqibeleleyo. Ewe bawo. Ngexesha lobuthathaka bethu unguThixo omane esithundeza. Ewe Nkosi yami. UnguThixo ongancamiyo ngomntu wakhe. UnguThixo who is patient ngathi. UnguThixo athi sesifuna ukutyhafa endleleni asuke yena asinika amandla wokuthi masiqhubekeke nobomi obu sibuhambayo. Ngoba uthi umbhali apha, undithundezela emanzini angawukuphumla. Ithi loo nto apha ebomini bethu akhona amaxesha ubomi obu busibeke endleleni yokuthi nangaya amanzi siyawabona kodwa asikwazi ukufika ngokuthi iingxaki zisixinanisele zasingundanisela ekoneni. Sithi sifuna ukuphefumla singakwazi ukuphefumla ngoba iingxaki zihlele emagxeni ethu, kodwa uThixo yena afike asithundeze ngoba ungumthundezi kuthi. Bantwana bahle bethi ngamanye amathuba sithi sesihamba endleleni ingangathi okanye ubomi buhamba kakuhle endleleni, bungumqengelezi buhamba kakuhle. Sithi sakuhamba endleleni simlibala ukubana unguThixo khoyo ebomini bethu, sifuna ukumshiya ngasemva, kodwa ekumshiyeni ngasemva isuke indlela inyuke ngoku. Siphelelwe ngamandla, sidinge kanene ukhona uThixo. Xa sicinga ubana uThixo usishiyile kubana okanye xa sizibetha ngokwethu, bana bahle bedinga sisithi kanene besikhe saphila ngendlela esifuna ukuphila ngayo. uThixo asithundeze ngoba ungumthundezi uThixo. Bana bahle bedinga ebomini bethu ngamanye amathuba, bana bahle bedinga sithi xa sihamba endleleni, bana bahle bedinga sihlatywe ngameva, sicinga ubana ubomi obu buphelile apha ngoba siyawabona nangameva abekiwe, naba nonomadukudwane babekiwe phambi kwethu. Bana bahle bedinga sicinga ubana asizukugqithela, afike uThixo acambalale phezu kwethu sigqithe ngoba uyasithundeza uThixo. Bana bahle bedinga sithi ngamanye amathuba umhlambi ubomi, bana bahle bedinga ube mnyama empilweni zethu, bana bahle bedinga kungagqitheki ngaphaya, afike umthundezi. Bana bahle bedinga sesicinga ubana amanzi anga umhlambi sesisiva ingxangxasi ngendlebe zethu singaboni, sicinga uba thina amanzi alapha, kodwa ngenxa yokuthi asiboni okanye mhlambi kusingaboni sinjalo, sithi xa sihamba sityhobeke sibetheke singene emaweni, asigqitha kweli eliwa. Bana bahle bedinga sibambeke mhlambi emeveni lomqaqoba singakwazi nokugqitha apho, afike asibangule uThixo emeveni lomqaqoba lingene enyameni lawubambelela ngethambo. Afike uYesu bedinga kuba ungumthundezi yena. Bana bahle bedinga intsondelelo yakhe ifuna siyofika emanzini
ukuphefumla awubuyise Awubuyise umphefumlo wethu ngoba ungumbuyisi wemiphefumlo Ewe, yethu. Nkosi yami. Sayilatyuza imiphefumlo yethu, sayifuna ukujonga kweli cala imiphefumlo yethu, ayibuyise uThixo, ayinqondelise endleleni eneya emanzini abomi okanye emanzini abuye okanye apholileyo. Awubuyise uThixo umphefumlo wethu ngoba ungumbuyisi wemiphefumlo uThixo. Nina anikholwa kuba aningabo abezimvu zam. Nkosi yami. Ezam izimvu ziyaliva ilizwi lam. Bawo akhe babedla ngokuthi amaxhego mhlawumbi noba ungobhuti bethu ngoza sisakhula sisengamakhwenkwe, ingakumbi ngelaa xesha sasicala ungathi siyaqina apha ebukhwenkweni. Kuvakala into yokuba kuthiwa noba kodini ungazenza ingathi unesidima, inkwenkwe iyavakala apha ekubetheni kolwimi into yokuba yinkwenkwe. Umntu ongayiqondiyo loo nto athi ayisuka yikho loo nto ngoba uyambona mhlawumbi ubhuti ubani into yokuba akanasidima, ngoko ingangathi ndinesidima ukogqitha ubhuti ubani lowa, ngoko ndingakwazi ukugqitha ndibe ngangathi ndiyindoda. Besithi amadoda okuhlala, inkwenkwe iyabonakala, kunjalo nje ivakala ekubetheni kolwimi. Bantwana bahle bakaThixo, loo nto ifika ingangathi utsho uYesu apha. Nina anikholwa ngoba aningabo balapha. Xa ungekho emsini uvakala ngokubetha kolwimi. Mfokamnguni, xa ingeyiyo into yakho uyavakala. Kunjalo nje uyavakala mhlawumbi noba singahamba sidibane nabanye abantu, kuye kuvakala into yokuba ezi zitshomi ezi, ngoba into abazihlekayo zizinto kwabanye abantu ezingahlekisiyo, kodwa bona bayayazi into yokuba le nto ngokolwethu ulwimi ithetha ukuthini. Bantwana bahle bakaThixo, yiloo nto esithi uYesu apha, ezam izimvu ndiyazazi. Bantwana bahle bakaThixo, okanye ezam izimvu ziyalazi ilizwi lam. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko ithi loo nto abantu abazana noThixo ngabantu bohlango olunye. Bantwana bahle bakaThixo, yiloo nto yabhaqwa noPetros kwatha nokubetha oku kolwimi lakhe. Uyamazi laa mfo, wabephika ngoba indlela abantu abathetha ngayo iyifane nokufana. Bantwana bahle bakaThixo, yiloo nto abantu bohlango olunye bezazi indlela yokuthetha ngayo. Uthi usiza kuthiwa kodwa lo engowalapha, siyamva uthetha isiXhosa yena, kodwa lo engowalapha. Kunjalo nje uthetha into evakalayo nalapha esiXhoseni sakhe, kodwa lo ayingowalapha. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko ithi abantu bakaThixo ngabantu bohlango olunye. Bantwana bahle bakaThixo, uzulumke wena bawumnguni, ungathi ungumntu owazana noThixo kanti umnikazi womhlambi akakwazi yena. Indlela owenza ngayo ayiyo indlela yabalandeli bakaThixo. Ingaba uyazilandela na izinto ezithethwa nguThixo? Ezam izimvu ziyaliva ilizwi lam. Uva abantu besithi uThixo ndiyamthanda, kunjalo nje uThixo ndiyakholelwa kuye, kodwa izinto abazenzayo ayizizinto ezimamela ilizwi likaThixo. Bantwana bahle bakaThixo, uve nendlela le abava ngayo okanye abaphatha ngayo abantu bakaThixo. Into yokuba okubetha kwelwimi lakho aluthi uyalazi ilizwi likaThixo. Kunye bantwana bahle bakaThixo ukwenza izinto, kodwa kunye nendlela ekubetha ngayo ulwimi. Bantwana bahle bakaThixo, indlela owenza ngayo yiyo echazayo into yokuba uyaliva na ilizwi likamalusi. Bawo, udla ngokuthiwa xa ugxekwa amakholo kuthiwa hayi suka siyafana. Ewe Nkosi yam. Ewe singafana eli hlobo utsho ngayo Nkosi yam. ungacinga ubana kuba ubonakale ngangathi unesidima. Ewe Nkosi yam. Cinga ubana uyindoda kwaye cinga ubana ubhetere kunamadoda. Ewe Nkosi yam. Kuba wena khangeleka ingathi nesidima. kodwa ungeyiyi indoda. Nkosi yam. Uyabonakala. Uyabonakala. Into
endizama ukuthi ayayazi amakholwa ukuthi xa emveni bana sonile siyayazi ukuthi siyaqolela isono somntu. Bana bahle bedinga umuntu okholwayo akahlali esonweni. Umhlambi yiyo loo nto ke esohlulayo phakathi kwabantu abakholwayo nabangakholwayo. Bana bahle bedinga abantu ke abazaziyo. Bana bahle bedinga umhlambi ukubana bandawoni. Bana bahle bedinga umhlambi bafana noHananiya esangweni. Bana bahle bedinga ethi bana bengena abantu etempileni yena asuka ahlale ngasesangweni. Esibasiza bana bahle bedinga imvana kaThixo itholwe nguMariya. Bana bahle bedinga naYosefu. Bana bahle bedinga bana bahle bedinga xa ifika abantwana bahle bedinga athi bana uyakumndulula. Bana bahle bedinga enoxolo umkhonzi wakho. Bana bahle bedinga ngoba bana bahle bedinga nokuba umhlambi singalindela into eyi-1 umhlambi. Bana bahle bedinga kodwa singalazi ilizwi lakhe. Bana bahle bedinga nangoku selibekiwe phambi kwethu. Bana bahle bedinga kuthiwa uyaqolela. Bana bahle bedinga uyasindisa. Soze siyazi nangoku sefikile ebomini bethu ibe yinto esohlulayo ke phakathi kwesizwe. Bana bahle bedinga ibe yinto esohlulayo. Bana bahle bedinga phakathi komhlaba ngoba thina siyayazi ukuthi bana bahle bedinga ilizwi lakhe siliva njani nangona sintyumpantyumpeka esonweni nangona siwile. Bana bahle bedinga siyayazi yena umhlambi. Bana bahle bedinga uyawusukeme. Bana bahle bedinga ethulini lehlabathi andihlangule ngoba ikhona into esohlulayo phakathi kwabantu abangakholwayo nabakholwayo. Kubona uyasazi thina nathi siyamazi. Bana bahle bedinga yiloyo nto esohlulayo phakathi kwabantu abakholwayo nabangakholwayo ukubona thina sine-relationship naye nangona ngamanye amathuba. Bana bahle bedinga umhlambi ingakhangeleka ngathi siyayophula i-relationship ngendlela esenza ngayo ngendlela esithetha ngayo kodwa siyayazi ukuthi emnqamlezweni saqolela izolo. Bana bahle bedinga emnqamlezweni lakhazula ikhuliselo. Bana bahle bedinga wenzela ukuthi sakuxhakwaza izinto zephakade sakuxhakwaza ziziqu zethu sakuxhakwaza izinto uThixo asinike yona. Ikhona indlela ebheke emnqamlezweni engagqithi emntwini engagqithi mfundisini engagqithi nayo semachwaneni. Sivele sibheke kuye simkhwaze asuka sihlangule ngoba uyasazi uThixo. Kuzawufika ixesha apho ilizwi likaThixo lizawuthetha abantu bakaThixo balandele uThixo. Wena ukuba uzibiza ngomntu kaThixo ilungile loo nto kodwa indlela owenza ngayo ingabangela into yokuba ilizwi likaThixo ungaliva. Abantu bakaThixo baphume kanje wena uye kweyakho indlela ngoba elona lizwi ofuna ukuliva lilizwi lakho. Bantwana bahle bakaThixo bawunkulu mhlawumbi sinengxaki nabantu abafuna kuvakalela belizwi kulahleke ilizwi likaThixo. Bantwana bahle bakaThixo kuze kuthi akufike umalusi umntu alandele ilizwi lakhe. Abantu bakaThixo balandele uThixo. Ubunzima nobunzulu baloo nto kukuba abantu okanye izimvu ezinomalusi zikhuselekile zona ngoba bazalwane umalusi uzikhaphela ezindleleni zokuphumla. Bantwana bahle bakaThixo abantu abangelaziyo ilizwi likaThixo bayayabula nje bazawudibana nazo zonke izihange babe becinga into yokuba banesidima kunjalo nje ilizwi labo linobunzima kunjalo nje bantwana bahle bakaThixo liyamameleka. Kodwa abantu abahamba nomalusi bahambe kwezo nto bagqithele ngaphaya. Umntu othuka into yokuba kutheni ubani egqithile kodwa mna andikwazi ugqitha. Libale into yokuba uThixo uyazazi izimvu zakhe. Wena ucinga into yokuba nguwe ekumele
kodwa abantu abamamela uThixo bayagqitha emigcophozweni, kunjalo nje bagqithe ezimbandezelweni ngokuba ithemba labo ayilolizwi labo. Bamamela into yokuba ingabe uThixo kule meko endikuyo ufuna ndithini. Kodwa abanye abantu abangazaniyo noThixo, abangelaziyo ilizwi likaThixo, bamise labo ilizwi, kunjalo nje bamise nawabo amandla. Balibala into yokuba zonke izinto amakhwenkwe amakhulu okuphelelwa ngamandla, kodwa abantu bakaThixo basuka bantinge njengenkosi. Bantwana bahle bakaThixo, namhlanje sizokuthi bezalwane bam abathendwa lizwi likaThixo, abantu bakaThixo bangumhlambi omnye, kunjalo nje indlela abathetha ngayo iyafana. Le ibangela uThixo abazi nokuba bakweliphi icala into yokuba esi sikhalo somntwanam. Bantwana bahle bakaThixo, sesithi akulahleka umphefumlo, singoyiki bazalwane into yokuba sikhalele kuThixo, ngoba umelusi uyazazi izimvu zakhe. Bantwana bahle bakaThixo, utata umculi uzibiza ngamagama. Bantwana bahle bakaThixo, sesithi ekuqhawukeni komphefumlo sazi into yokuba owethu uThixo, njengoba silazi ilizwi lakhe, naye uyasazi thina kwiindawo esikuzo. Kuza kuthi sakukhalela kuye, bantwana bahle bakaThixo, sakuva uxinzelelo, sakuva ubunzima behlabathi, sakuva ungaphatheki kakuhle, sakuva ukusokola. Bantwana bahle bakaThixo, sakuva ukutsala nzima ezantsi emhlabeni, sakuva into yokuba ingangathi thina asifunwa mntu. Sazi into yokuba ilizwi likaThixo liyavakala kuthi. Bantwana bahle bakaThixo, noThixo naye uyasazi apho sikhoyo, kunjalo nje ekukhaleni kwethu uza kusiva uThixo, ngoba uThixo kakade wenzela into yokuba makasaluse singasweli nto. Lelizwi lenkosi eliviwa bubumnyama bubaleke. Makasikelele uThixo elizwi, ukufunda nokushunyelwa kwalo ngoYesu Kristu ngoku nangona phakade. Amen.
Bawo Bawo. masinikele. Sinikele bawo. Bawo hey. Bawo. Ibe ehlekisi ke lento ndizayithetha. Besingapha emkhubiso kule Okay. le weekend iphelileyo. Besisenkonfini yamadoda. Okay. Conference yamadoda. yamadoda. Kanga subscribe lona umadoda. Zathetha izinto ezithethiweyo pha. Kodwa into ethathe umxhelo wam into ethethwe ngupresident wamadoda kwi-address yakhe i-address amadoda. Apha eMonti bawo kukho indoda ithile ethe yacinga ububi, yaphuma phandle yatixa ngaphandle, kukho ngaphakathi abantu, yafaka umlilo, kwatsha abantu kwababhubha. Madoda, kuyafuneka siyewulane ngoba ibanga ngathi xa inguwe Bonani namhlanje Ewe. obethe umuntu obhinqileyo okanye ohlukumeze umuntu obhinqileyo. Ewe Nkosi yam. Ndithethe ingangathi mna andinawo amandla okwenza loo nto. Ngoba qho xa kuthethwa nathi siyayewula kodwa iphinde ibe sithi kwamadoda anga aphinde enze kwale nto. Bazalwane, ibiyiloo nto nje mani bazalwane ukuthi xa sisubscribe nje sikhumbule ukuthi sisempini yokuthi sikhulise oonyana abaza bangamadoda angawo. Nani ke madoda ngoku angamadoda nizame ukuthi nenze into ephucukileyo. Ewe Nkosi yam. Ubomi bakho unayo lento lenkanuko yokudlwengula, kodwa siyacela ukuthi mayingakulawuli. Unawo amandla okubetha, mhlawumbi nawe umuntu uthi awunobetha, ungabetha. Lo uthi akanokubetha mhlawumbi ngoyena mntu unobetha bawo. Xa uvuma ukubana wethini nabo ubuthathaka uyakwazi ububunqanda. Kodwa xa ubu-ignora ungabujongi buvele buthi ekhwapheni uthi andiyazi ubana ndandingenwe yintoni na. So masibe intentional ngezinto esizenzayo kubantu ababhinqileyo, singenzi nje nanjani na. Kodwa ke wena mntu ungeka-subscribe siyacela ukuthi ucofe usubscribe. Wena ke mntu sokuthi uyibukele le nkqubo ucofe ulike. Ubana sowusubscribile ke sicela ucofe nala qhosha lika-notification kwenzela ukuthi ikukhumbuze xa kufuneka icawe abantu abangacawiyo iqala. Kwezi ndawo ke mhlawumbi kwiplatform okuzo ungayishera inkqubo yethu koFacebook, koWhatsApp, ooInstagram nako-X, into kanenenye uTikTok no-TikTok, Snapchat usaphila. No Snapchat lowo ke. Nkosi yam, no-2Go, WeChat, ngu-BBM no-BBM. Usekhona kwa-BlackBerry. So ke nakwindawo ke ohamba kuzo ngabe inkomfeni yabantu abangomami, ngabe inkomfa yabantu abangoosisi, inkomfa yootata, inkomfa yabantwana, inkomfa yolutsha, uchaze icawe yabantu abangacawi. Iyafumaneka ku-YouTube, uyamane uyibhaqa ke ihamba nalo mzali. Phofu uyayibhaqa ihamba nalo mzali wakabonani. Ngamanye amathuba ke uyakumana ubhaqa ehamba nathi. Bawo uPikoko ubulisile mani. Molo Pikoko mfundini, Pikoko. Siyathemba ke into yoba Pikoko njengoba ke upresident wamadoda ethethile amadoda sawuncedisana nathi ke abantu bebengekho kulaa conference. Bazalwane, kubalulekile into yokuba sizinqande izinto ezinje. Rhoqo ke simane sifumana ithuba samane sithi hayini madoda, hayini, akwenziwa kanje ngoba abantu bakuthi bayalahleka. Balahleka kakhulu. Abantu bekumele bakhuselwa sithi
babonzakaliswa sithi imbi kakhulu madoda. Ingathi bisenzeke emdantsane ke bawulodwa, senzeke emdantsane kuthiwa nguvuyo labhokhwe bisenza loo nto. Asihambiselani ke nezenzo ngovuyo. kwaye lo abasisi okanye abamama aba nala mfundiso epha kumhlobo wenene bazalana nabo utata uMzendane kweli bandla lamarhabe. Okay. Bawo, masikhawuleze ke sivale kulo note ke, sibakhumbuze kodwa abantu ningalibali bazolala cofa subscribe. Abantu abamcofa subscribe nalamadoda ke Pikoko mawucofe la madoda usubscribe. Bawo, masivale inkonzo yethu namhlanje. Vala bawo. Ndingani bevule Vala bawo. bawo. Labafifela inkosi yethu uthando nobudlelwane bomoya oyingcwele bungaphumla phakathi kwethu sonke idibuye inkosi izolala ibandla ngoKristu inkosi yethu. Amen. Amen. Amen, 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 Ukuba ke khange uye ecaweni, ngoyena muntu besiyenzele yena le cawa. Ukuba ubuyile ecaweni besiyenzele wena le cawa. Ukuba buhamba ke noba uThiva, siyathemba into yoba uyibukele kulo cruise okanye kulo guide akwenzele yona. Njenge-tour guide yethu ke we have a resident tour guide. Ukuba ubulapho ke nawe besiyenzele wena le cawa. Ukuba ke umamele ugqitha le cawa besiyenzele wena. Ukuba ubuyimamele intentional le cawa siyenzele wena. Wonke umuntu siyenzele yena le cawa. Icawa yabantu abangacawiyo ke iyaphuma ngoku. Masiphinde sidibane Bawo, kule fakula muntu akatshiwo uba kwaba uThiva ayikho into emanyelwayo bawo icawa yabantu kulaa moto. Okay. BawuThiva ke siyabulela tata ngobani usenza njalo. Masibulele ke kumntu wonke oye wasimamela kwiindawo zonke niye nasimamelani kuzo. Sibulele kumntu wonke oye wasibukela kwiindawo zonke eniye nasibukelani kuzo. Masidibane futhi kule cawa izayo ngentsimbi yesihlanu. Izabe ndim ke uSihle Bonane ndihamba nalo mzalwane Anele waKwaMnguni. Masiphinde sibonane bazalwane. Le icawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthandaza uThixo uthandazekayo babayeni enkosi. God bless. Utsho uba uyayiyeka le closing tradition yakho. Yo, Papa, Take three. Papa.